El gobierno de Nepal informó la muerte de al menos 238 personas y 29 desaparecidas como consecuencia de los 3 últimos días de lluvias torrenciales, las cuales ocasionaron pérdidas económicas de unos 127 millones de dólares por afectaciones en los sectores agrícola y energético. El desbordamiento del río Bagmati ocasionó el desprendimiento de tierras e inundaciones en Katmandú y regiones aledañas. Las autoridades y socorristas realizan labores de rescate y proceden al desbloqueo de las principales vías, aunque los esfuerzos resultan insuficientes debido a los daños ocasionados por el evento climatológico.